Ha, nanga o. Heart to Heart 2025. Tun vang kalung among tai by Haominthang. Hoi kita. Kaya lungmong do. Aji nun khat ve ni vo ni che. Duma chumu a bol pe le a ka chi lau in thuna pho di che. Kaya lungmong do. Na somai mu kal nga, nga lelin. Huiva banga kamau ve by Golhang a Palam. Tua ba mu thela da mon ni. Ka potdoh poupou le Mangmel, Mangmel mu kal ka nga lele by Golhang Limlalthang. He o, na mai chun, chi mi khat in, nunga khat in asei ji chu. He o, na mai chun ipi ham khat beh nu ji o. Suka masla toh na kilo e, by nunga Vahsi. Lunminthang sei na e. Ipi ham khat beh nu suka masla toh na kilo e. Chuti sei o, tui hin chat chat. Plaster ka bon ko. Ima jouse mistri thu a chai ni lo ni ni. Bazar ni le cha ka don nom, ka don nom dehset e by Golhang Lalneo. 30 na pat na lai. Vom jong le chun o boinu nang bou kati ahi by Golhang Lalneo mama. Ken la deilou, aman la eideilou, ho kasa poi, by Golhang Haominlun. Kilom chet. Kilom chet ya. Na ba yo. Mau chang, mau chang. Kimu to na lunghang ai. Lung kitoh a, in, lung kitoh a. Lim ikilah na hon kageldoh teng laidip adat ji e by Golhang Paolenmang. Hoila lim ikilah hon ya ba. Hoi kilah kit ante. Jan mang be in kimuto na hite o Golde by Nunga Kiskim. Hoila ma. Nanga kimuto chu lak lou chu bai. Len lut le jong SPF camp a. Lunghen lou jen in se lung lai ja nang bou nahi by Nunga Nene. WhatsApp a nan phat na. Akim bou langa kamat tang. Kei kahoi lou vangin nang jong kadei deh poi. By Golhang Seitinmang. Tang tu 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 ni na. Ila ila ni ya ma lo ma. Chu hin tin, tan chu ba nga o tin. Kimbem. Han ni ji ta na bia chal do ni. Palam jong. Ku chunga chu khat ve hin jingkah khat hi ka chi su le. Haolin lang khu. Na kap, na kap, na kap, je, ke pho to la, i se, je. Na tin, na ti, ka tan chu ti ka. Ka nun ba, be chai lo, ka man chai te ka. Kimbem, na chang yang ui kem khat na lai je. Che kia seu do anu ne. Cha chu, met te na bat na khat ka ga la pi. Ti ta chu thip ma. Mo ai sum kithum te he no ne thei kichoh thei lou he no ja khat te bel chal lou ka kila. Ti chu yang, ti chu hin tin thai ne lou ho jong tu chung chu. Nasatah in akhangtou vin. Khantou dan dan u hi, thai ne lou ho hi. Cha um hi be. Ka pa tong chu lo. Ana um kit na bon. Tu chung chu meeting ko na bon la koima kikou doh lou. Thai ne lou ho chu jing nilhah teng sei nau te na. Thai ne lou ho he tama tam he palal jong jao he tai tu chung pa. दिल है तुम्हारा by Gollhang Pausanglen. Mihem chunga sei ha, gancha chunga sei ha. Chi i khol chet u ngai te. Mihem chunga vang ka tahsan lou chu. Pastor Ngamkho jong chi go tan Nepali langa. An ko te koma. Mang pho Ngamkho. Ko, kilungset in kum asim poi, by Gollhang Papau. Eiho, KCK chairman pa. Lim ne mel vang asim e, kati pi, ken ka lunghang a. Aina akive pai jong. Aina suhkeh jong. Turf ground kibol hi, kei dehset din pha kasai by Gollhang Limlalthang. 11 gin gei peh jong leu nga doh jong. कुछ कुछ होता है by Gollhang Lunminthang. Pandit nang ni chu. Nang lui. प्यार मोहब्बत मेरा दिल नहीं है। प्यार मोहब्बत मेरा दिल में नहीं है by Nungah Remi. Koi chunga sei tam ka he, Remi hi ken kaha het behseh e. Nang mel hi kamu nin, kolpao a sei din, कुछ कुछ हो रहा है by Gollhang Kaikho. As! Kaiminthang jong vang kato. Deepak to kilo lam hu kihet le la. Lai lai Hindi pao ni thoi. Ka e ka chot doh ni chu. Nei ha vet ho kamal ka tha e. Lang khu ve na nui ta. Nei vet dong na ka tha chu. Window a chu na lu ka chot doh ni chu. He lum phal khu lum la. Acha lim lai na pan. Na lu khu khu ya ni bel chan le le. तुम हो मेरे सपनों की रानी by Gollhang Chongoujam. Tol tama laiya mi hoimo pen pa chu. Alim ahin ladoh uva mipi avetsah leu. Stone khumang tu kilo asah. Tol tama laiya hoimo pen pa chu. Alim avetsah leu Chongoujam tu kilo asah. Ama pu सपनों की रानी ga. Kei vang Chongoujam tu kidei sanga bong kisuh le kate. Nei ha ve yo. Tha tha ye. Lang mu ve ta. He lu mu ga doh ta. Lang a ko na ta hung to chu. Ko na tho yo do. Tha tha ye. Ei le kai. Ka lung a le. Kung fu, kung fu kipatna hi jeng e. By Pa Liankholun. Ipi hin ei control ham. Kholai ka leng thei tapoi by Pa Solomon. Aloinun control hi, aloinun. Chouki kasah le la, dem ding atamin ipi hi kabol da ham by Pa Khuplun. Tichun touvin lang khong beng beng jing. Jani be na lo doh nai to. Phat khat khat le la khot i le chun. Pa Janglun khu an nehna le kikhenna tao din pha kasai by Pa T Lenthang. Na ba chu na. Pa Pathen ti le amen na ti. Bu jong ati man ni. Mallory ka sei popo le. Mi kipah jeng e pai pa lun ma. Mallory keu din na ngai. Tuni la Bible sim ding nungah hoi min thang e. Kum khat Hornbill a ka chiu na. Hornbill a ka chiu chu, Hornbill a ka chiu, Kohima tak tak to. Kisama lang chu, tak chu kidang ahi e, ka den. Ka ti le ka chi le, rehearsal ka bol jiu chu, jan teng le. Bona, jat bona kibona, kibol ji, dap dap chu. Ka palun mang ko. Lamkai a pang ahi chu. Lamkai a pang ahi. Ha? Ai, khai hung ba. Li, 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 li. Keiho la ho ti da, nui da. Ke theng e, ke theng e. Tuk, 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 tuk. Ke theng e, ke theng e. Lu, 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 lui. Keiman ho kati tahi le. Ka ban nui e, chai chai na la ma lung phamo tu mai ta de. Kong ban ka thi mun ta. Lun mang ko chan ya ko bol thei na nei hi. Tun Christmas carol a. Thupi sei ding, nu Mallory. Nu Mallory. Bible sim ding Haominthang, Hoiminthang. Ane to lei ti te mat la ka nung. Ka bepa hin head deacon keu hiloun. Thi deacon apo tha he bai pa Lalkho. Akou si le thi ka khen ni ti chu. Lunghang tho bai te ta. Tu chung, Class A result hung kiphong in. Kiong result la a mi thum a he ka ga la chu chapang ho a. Ati le a fail ho chun sim lhah uvin. Mi thum hi hung fail, hung lolhing jou lou. A sutna dinga, B sutna, C sutna dinga, Z a sutna. A fail ho chu amin a Nu Chinneichong. Pa Lalkho. Nu Nengneihoi. Kum kit le A mama to. Boncha a kan vei su. Ka Nu Nengneihoi langa ka pom a. Ka Pi Chinneichong langa ka pom a. Ka Pu Lalkho ka ling, ka la ka to sa. Ka gel mo mo ka. Ka Pu Lalkho lai kiti wa. Kai kan pom sa kan thai pi chu kol sua hu ka thu. Ka Pu Lalkho sathau ka ha min thim ni la du. A kitu to la na ku ya kitu la. Ei la mo mo. Ka yo yo ka se. Nga ngai dai gel le ni la mo mo. Ka Pi Chinneichong tha no. Ei kol cha te. Hichan hi kasim tam nong kai tai be. Hoilang sai na. Inin ve kit tai. Reti kikhotna dinga reti nala jong nen thah lou la ti. Kang chelin in thah ta thing at nol na di um lou ta. Nang bel chal khotna ding hi sa. Hoilai khot jong ni sa ham chong a kul sung lang a khot. Hure ti a. Haolin lal na thai sa. Ka chi su le nunga phat khu lum na kho che. Thi su la no hon. Na tho ko viang na da na am si. Ya lu ma nui to kop ji ta. Na nui le bon bang vet ha a. Na ga nui da kit chu. Ti jat ma. Nu nau chapang hoi lang pha do. Thil jouse hi ka gel bang bang ahi ji e, bai pa hup la. Hi nge hi do. Anang jong ka gel bang bang ni. Eiho, KCU chairman pa hi ma jouse a hi lolhing ahin. Ahivang a ama hi alhinna khatcha umlou. Lenkhom lamkai a ama ga pan a hile anop ma nop ji he. Nai pla. Bang a nop ji a. Date 4 gei na pan. Na chang sia. Ka lungmit na nang bou, ka lungmit na nga bou ka mu ji e, bai pa Thangtinlal Deacon. Akilom jo jo jeng e. Iti tiang hung kisuto le le. Vohsa kitha teng ka helet ji e, bai pa Satchinglun. Noiya chu neng khuchin neng ma le le. Ei, neng pi ling jong ja ve. Jao su ke na. Helet ji mo mo hin. Vohcha hung khu apen khu agilkel ham, akithat ham. Ole ana ham ahelet jeng chu. Jeng phi nga ngai ti vohcha pen khu. Ajen u hi ya khui. Jing teng khat apen kit lang ka chukula chukula ya di le. Agilkel an pi lou la. Helet. Ma hi tia he kaman a kaman thei he. He o he pa. Phalbi lai jong le na keuva na um ham. Na um hi dap na sah ji lou ham. Kei din phalbi le gamsat hi akikhetna aum poi, bai pa T Lenthang. Oya ba kikhet do o. Nang hi tilhai jeng ta chu. Ela nga he pu tho. Ato, tua chu, to na chu, chu chu hin tin. Lenkhom ho he. Ga man jiu he nom ji na. Tuni jong he. La dai ta la to na hello ki. Tua jong he ga ve na he le. Pa te pu te ho jong he. Yeu tau he an hun tan na. Ga ve le tu hin. Ga nung ye la he le. Eiho haosapu, upapu, ka pu Ngampau. Ana tou chit chet na hen lang. Kei dinmun a he ka pa ga ding hen lang o. Ana ma nop di ti na hinkho hi thupi ahi a. Ipi bol jong leu hen lunglut tah a bol. Akina thei, kilung na to thei, lou le icha, ya um thei um lou. Kum kit te la jong hi, koi hi um lou du ta ki thei thei lou. Tina phat man du dan, phat man dan hi kit diu. Tina te keima phat man dan hi ta. Chomcha khat iga seikhom uvin, inuikhom uvin, kum lhung keiya bat nei ho jong inui uvin, anei lou ho jong inui uvin. Iga nuikhom soh kei uvin, kipa umin. Tua jong hi kum thah toh kilhon a hi, inui kit diu hin tin, nati lou ahile. Nangni ka tho. Hele jong eiho lah a tuni a hungin, kipa umin. Ha? Chapang tam nalai ga ngai. Ol ta ding nan tem ni alen ho um teng le na le. Tuni hi ei pia hi pat diu ham jong ka hepon. Kon asei ham a hi hin pat diu hin tin. Kon asei ham. Neh ding hijat uma thangkili pentah kaneh hi kakisih vale bainu Nengkhola. Ni nga lang aluppi hi. An thom adon tah a hung khang doh hi. Balme neh a kikhot sangin, same neh a kikhot kanom joi, baipa Khuplu. Kipa me aha khut pet ta he. Kei jong Peter kabang tai, kalungmit in nga bou kamui, baipa Thangtinlal Deacon. Bible a ahinga van kalpa koi ham? Nokcha hi bai nu khol hi. Kitoh chet chet jeng e. Na pu min ipi ham, Thihkhengpu by Mangboi Ngau. Ahile na pi min la tile Thihkhengnu by Mangboi Ngau. Ngau tho tho kit on e. Tuchung 53 channa, Thainelo cum Jamai consultative meeting. Amun Mauva, tuchun President pa hung bep sevin. Mipin kipapi nan, khut vei lang cheh uvin beng ute mai. Atou lha in, aloinun apom e. Meeting chu abol uvin. Angai bangin meeting kipatna dingin Pa Seminhao minute 5 phunin meeting chu akipan tai. Meeting kipatna dingin advisor Pa Tongsei ading doh in, tukum thil kibol doh ho ahin phong doh in ahi. Tukum sungin Thainelo hon Pa Paongam aloinun dalhah kive jou pon. Aga kihu in, ahu dinga advisor Pa Tongsei in kengpu aga tem le, ana boi cheh in, thong ana theh in, naodon toh ana kop in ahi. Chuphat in koima kitep jou lou phat in, ama changseh a che in, Pa Paongam chu voh an aga peh hu in, von asop hu in, ima jouse abol hu in, Pa Paongam in jong kipa thu asei in. Atile, iti kale na tam tia, anga, anga, anga le, nikhat hi, Pa Tongsei hi, ka Pu Haolim te na khu, che ngam lou. Pa Paongam in aga thah in ahi. Chule, tuchung Thainelo ho, budget u chu sum atoh doh jat u chu 127 ahin, 27 rupees deficit alhah in. Chuchu ipi jeh ham tia hin khol leu, Pa Tongsei hin 27 chu aloinu sum ana man keh chu ana bitna ahi. Ahin khol kit leu dangka 20 ana lhinglel in, kon atoh lou ham, sum apai expenditure, oh. Expenditure ahin vet leu 20 rupees, Pa Seminhao akipeh e, ahin tin, Pa Palal hung dingdoh in. Ipi ding, ipi dol a napeh u ham, ahin tile, Pa Tongsei in, aloinun nga nikhat chakhat aga johsah le, 20 ahin mang keh in, in alut ngam lou phat na, Thainelo society in kipeh peh ahitai ti. Palal in table achum in, chuchu hoiya hithei dam, tia akitom le, aning langa kona o khat in, thimo na neo neo toh naga kitom in, tin Pa Mangchan Palal chu aphoh e. Chuchu ahin, Thainelo ho. Tengle, Jamai ho jong tuchung ha pan lheh jeng uvin. Pa Lalkhothang ahin, Pa Seibem ahin. Tile tuchung hi consultative meeting a seminar bol ding ahin tiuvin. Athupi a chu, kipana le lungmonna hi ijinu te in a aum e. Asei ding Pa Tongsei. Athumakai seidoh ding Pa Seminhao. Amani hi ajinu te in a um hon le lungmonna le kipana chu um ahi, amani dinga. Chuchun Palal in second date ahin tin. Chalkot ni thum ada sasa gagi ahi ma. Hiti chu hin tin. Atile award kipeh tuna jong hung um in. Jani lha a isei u chu thil khat alhing pon. Tol tavang laiya hoimo pen pa lim chu ahin ladoh leu chun gojam toh kilo a ti uvin. Avet chen chen leu phatecha microscope ho pipi ho avet leu. Paosanglen toh jong akilo a ti uvin. Kamasang ta ding a. Kan geldoh. Vangpha. Pa Lunminthang jong hi kamu teng kalung ahel jin. Alu ho phatecha ga kisop ngim sitset na, ga kihit ngim a khamul ga koi le. Kakel chapiu chu toh kilo jin. Kalung hi ahel jin hang ve te Thangboi lang. Aiya. Have boi be hin ti te. Nikhat hi USA langa kona sapte mi thum, film sem ho ti di tan tin producer ho mi thum ahungin, kei kom a ahung uvin. Cannibal film katho nom uve ati uvin. Cannibal mi ne ho film khu na. Nangho khoa kona mi thum mi li hi kamanchah nom uve ati. Adang ho chu lhingset tan, ne ding chu mihem chu langa kho tama tam hin. Ane ding hi kamu lou ve. Apha e nahung kha uve kati. Phanin kenong. Kiphalam pumpun in gunda dingin nu ni khu ching min kape. Gunda nu pa a dinga chun Pa Satchinglun min kape. Chapang khat jong angai atin. Chapang chu um a chu khat. Numei am pasal, numei hile phade atin. Ningboikim kape. Alimu nakoi am tile kakoi nge dam ta ka, ai, anal behseh jeng ati. Sem be ngai te poi ati. Hitia hi pang jong leu hi jeng ati. Ati pa thei dan dan chu. Chuphat in, ache di kon u chun, mi khat, pasal khat hi, upa thim deh duh khat hi, um thei le pha dia, hiche mi neh hon aga neh diu hi vang, aneh thei lou diu. Ati na, aneh diu hi vang a, aneh thei lou diu khat, um thei le pha dia ti. Kagel, kagel a. Boilal kan gel be. Ati le Boilal chu kakou phei. Ningboikim kakou phei. Kapehsah le abeng, abeng vun apeh le loi le loi but lou. Abeng vun la chol cheh, chol cheh cheh jing. Phat na chu Boilal jong chu gunda a dinga lau. Chu hi kum kit teng le release ding ahin National Geographic Channel a ahin pe diu ahi. Cha chu kichai chai le Animal Planet a ahin pe diu. Jan ni le keh le. Chu chu ina vet soh kei diu ahi. Chuin Pa Boilal hi USA langa che leu, langa ei mi khat in, mi khat in ave ve in, haka tu nangpa chu Pharaoh lengpa nahi jeng ati. Ahin pet hilou, amon di kon pa. Egypt leng ho, amon di te ma mi kiso di di ho na. Boi la la jeng le ta chu khu tu na kilo ati be ve. Chu chu hin tin, na pa min chu ipi lal hitai mo? Answer, ka pa min chu Kolpao a jong ka het. Ahile Kolpao a ipi ham tile Sikari bai a lhilhil. Thu ka sei khel teng ni kipah thei jun, kei jong ka kipah tho ve pai. Kethenge, kethenge. Pa Lunmang. He pu, na phone number in pe te ga tile. 7005. Pu, five chu ni ha khat ha chu khat khat. Na sei dan chu a let to e. Na five sei chu a let to e. Pu ban sei da tan ken ve tang. Ka he thei he ka tin. Cha chu ne le dong a hung nui in. Tu chung award mu jong mi themkhat um in khosung uva. Nute anchang kihopna a, phatcha hoitah a pan la hi. Ahung jing ahi, pa sat le le, pa ngul hao. Mani hi, nute anchang lang a fel kho hon lou ahi. Tile, ima jouse a hung kitoh hon, koi pen first prize pe ham ta, kikhol le, kikhol le le le. Pa ngul hao chu aloinun, akiu toh sol ahin kop ji hi. Cha ja man first prize amu hi. Bosta si khat. Prize a, na le. Kum kit, tukum teng ha kibol te le, nau na mu thei chu. Chun girja kai a scooty ka dalhah ji, habit khat in ka nei ji, by Pa Thangtinlal Deacon. Ka dalhah ji tho ha. Keiho youth chairman pa nong bike dalhah chau se te na. A in ka lhun phat na an gel doh a hung kilai. Chun ma ka ngau. Thilha toh cheng khom koi ham nomsa dinga. By Pa Palen. Chu hin tin. Atam mong mong e. Khat ka sei got chi kai mu ka mu. Tukum 2025 kum a twisang let jeh a genthei kithopina a panla ho. Nu Hatsi Gangte, Pausanglen atoh in. Adei hih uvin, ahin le thot doh tauve. Athilto chu adei hih uvin. Achom athum un. Limlalthang atoh kit le. Adei mo cheh uve. Chun pa Satlen in kei chi tang atin ama chi in, vo tan an vo ve. Le jong ha chi la chu hoi a, hoi hi a. Hung kina sa, sa behseh a. Pa Mangkhopu thusei hi le computer ta sot na. Suhset le ti su. Phaine lou meeting a chu. Ka patong um chan chu, kal ei nui ja chu. Tuni vang. Ta ka sei he. Ka hai mong mong tu tai. Palal. Palal hi. Na pan di chu. Bangkok le ka lung ni. Observer a ka chi hi chu. Nel se hon me ma um chan dia tho do ngai ham ka ti. Chu hin tin. Vohcha lu ni na ka do chu thom na la chu ka kibu nau. Na ya lun. Ha. Tu na ka do kinu ha. Pausanglen in. Ka. Kiong kihoi mo tan ti. Vohcha lu kiong ka do khat jong le. Jing te khet set de du da. Ka mai ho Bismarck tu la ka khet. Grinder a ki a ning tin. Ka a chen te du da. Teng le lottery ka ka di. A thilha toh ho, nu Hoineijem in, Sinel Jem ponve khat atoh in, Abdul in durbin khat atoh in, Lunkam in kamsal khat atoh e. Nungah Sesen in sandal khat atoh in, Nu Taineng in necktie khat atoh e. Chongoujam in jamthei khat atoh in, Priscilla in lathahbu khat atoh e. Lalbel in vanleng bel khat atoh in, vanleng bel chu ama toh kilo jeh in ama joh kilah uve. Rebek in bag khat atoh in, Lamkam in kamsa khat atoh e. Nipen in pen dorzon khat atoh in. Alalbong in changbong bag khat atoh e. Thembong te jolchan changbong bag ni. Pauhen Niumawa in handkerchief khat chule handbag khat atoh e. Apalam in acha khat ato in, Mintu in atui plate khat ato e. Papau in powder thei nga ato in. Sempu in calcium thei khat ato e. Nu Hatnu in nu thei sathau khat ato in. Domkho in medopna kong khat ato e. Malsom in malchapom chun nga ato in. Inspector Thangboi in Lifebuoy dozen khat ato e. Napu don lai le kati, he, napu dam lai. Napu dam loi le kati e, bai Golhang Jangminlin. He keng Nepali pau hi koi koma kihil le kihe va di baha bai Golhang Daniel Singson. Tulai hi Nepali langa vo chi chi eng he. Apa jong khu chi chi a khu bong khu cho sa. Niseh le bong noi khu kithe i. Nepali lam khu kinam le ti. Alima le eidei pon tin anam be eidei. Bong noi khu kithe, kithe jong. Liter 3 cheng kithe i. Langa nu na dei ke da in kuten no do di di ta. Na Daniel. Chan chu hintin thu kisei ho chu. Sarom nalai kile aro lobi bainu khol hi. Acha na sim te ti ti tai pi. Sing thei le bai tai. Na. One, two, three chu nine gei bou he ham khat ti tai. Ale ti tai bai. Kong ka het them lou chu, madam nu um pet a sei doh ni ma ka thi ti chen. Ka nuijat dan dan chu. Chu chu hintin, tu chunga i ga nuinauva, koi tabang anui khalou, nenem tabang a, ahan, mo ahan, han a, han ho, a um ahile. Ka pa khu, ka pa Haolal chu la. Jama ta, na ja nui ka pe sa ding. Jajak, jajak ma ka tha sa. Jani, ka pichin nei chong langa ka pom a na. Khat langa ka pom a ka hung lhai uva ka kisep lhu ve ka ti chu na. Chi jou a chu thusim khat um nalai. Ka sei lou la. Tile kap tauva mo ho chu. Anunga kona apa si mi thum pasal hi hung a. Mangcha Palal Thangneo. Kana hung si la. Kei ho chu kana thu va, kana kisau jeng ma ta chu. Ka pichin nei chong chu kise jeng. Lunghang a. Thangneo hung in tin. Hung ta ken na pong e. Hung ka ta ma khat nu jong chu kal doh a ga kipu sa le. Ato to la kihi. Akeng chu nem val a, aton to la pha ta, ato het suh te. In a lhun lou la to pai. Ka pulun mang in het phat pi. Tua to khu thi, i chu thi. Ka tong pha tang teng teng thi. Ato khu khang be di a, to thi pha na khu khang thei lou ai ta. Ato khu na loi nim che loi nim. Ei, ei le ka. Mangcha thi di ta ka. Ko le ma to jong hi thi ai le. Ei la kha hi va le. Le. Na lung e la bang yen. An chang kop lon. Ei la kha. Adang jang lo tel in lo tiang sei kit tau te na. Chan chu hin tin tu hin. Pi ha. Hanu ka dian. Pa. Guhthim cha. Lottery chu aha kah kah ho sum aha pe ho chu ahin kahdoh sah uvin. Amin le prize ahin pedoh uvin. Tu chunga hi, langa khun nabol u tam ma? Nabol u ta? Ana va e na, langa bol lou u chu na. Hello, le phat na ning khet me um thei. Amasapen in, alhom langa konin hin pan tin, athil chu ahin choi diu ham ma, la ga pe diu ham? Henge hin choi lut nu vo. Mess committee ho chun thil ho chu, prize ho chu hin choi lut nu vo, ga pedoh u te. Kimbe min in vet kit toh thah kit tai. Hey, hin choi lut tau ngo. Lengthang, ka seipi te mo, ja lou ve, te chou ka langa chu koi chu. Ha? Akigo ve. Oh, ang la sa. Ni khat jan khat chu, Seitin Lalin, ha, bike ran, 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 ti ye. Pa hi, kya hi, bang jan chang mo ya. Pi bol na de, kong ka chi. Double stand a bike ana koi a, nung lang chaka themkhat aphoh a, anoi langa aloinu ana lum a, abelchal chu gari tyre a chu ana ho. Bran, bran, ahin nei nem chu trau dia. Abun tol yang gu yang doi ta. La khut be nia ti na. Athao be a liter 1 ka la be uva. Liter 1 ka la hung tou a chu Kimbem toh hung tou tha. Kre tou, tou. Tou, tou. Ganhing imu kha lou na sot ta hung tou, tou. Um sot ta na ma na. Mess committee chairman pa a kona nung kila diu hin tin. Alhom langa konin ga pan leu hen. Golhang Pausanglen fourth prize alap. Ding o boy, ding ta boy. Lim le mel in ima pu ha ding ding. Lim kila ta. Lung neo hen. Khut ga be pe vo. Lim la ji hita memory ne ani. Third prize. Third prize Pa Lunkam. Third prize Pa Lunkam akeng. Hoilam he hung o he Kam. Hung o, hung o. Belchal lou chu hin pe o ma, adoi. Third prize Pa Lunkam akeng. Salam bol ta he Kam. Palun mang thusei le selem bol ta selem. Second prize, Lhingngaithem, akeng. Akeng Lhingngaithem koi hai. Hi? Hung ta koi Lhingngaithem, hung ta koi, koi ham Lhingngaithem. Aja chaki ni ka den, ka kila lo ni ken, lun la pi tu. Na mei um e Lun. Kipa me, kipa me. First prize, first prize. Tu chunga avang nei di dol te jong hiuvin. Golhang chapang Chonminlen, alu. Chonminlen, Chonminlen, first prize. Kum thah vang, first prize goes to Chonminlen. Koi te hi o. Ha, he mang nang chapa hello. He ko tu, ni chu la. I tiong chu. Kipa me, ima na sei nom a. Sei dan ta ma. Na kisei khel ding vo cha lu ka la pi lo diu. Nge, nge, titi nung kisem ham jadu nei a. Chuchu ahin, tua hi lenkhom bol kit diu na. Lenkhom bol kit na tin, bol chai teng leu. Tukum lhun a kona vang hi, Kei vang tah tah ka khop mo mo te kum lhun a kon Christmas ho a kon an ku pau boi to tan ti kei vang he. Na, ku pau boi to chi tan ti ka khop mo mo ta. Ka kipah e o, ka kipah e.